Karbi Employees Association mate KEA arpu kachelar pu thak thang ni phai ser cap ani mi thang sai hemalong phirangkia mai along pen pangdak pon phirangkia mai long akimi mepu paniram hansel pen akimi kongchon bang jona sing tiatum ki pachini pona tengke bor sing teron ki dam tang chiklu arko ni phai kre troxy pen krener cap ani an hidi pialong ningkan se ka me ki padupon along si surini rain kora hini pen surini rain kora trok mate ningkan hini KEA kechari mepu kongchun bang penchenglo bangpu bang phietum anaphan KEA kechari aronalo constitution tengpen ningkan hini choksi arpu pisun mate arpu chiulo lasi thang ni phai nerkep langsokang thualong si surini rain kora trokpen surini rain kora nerkep an mate ningkan hini KEA kechari ponjaphan mepu kongchun bang penchenglo klem bangpu bang phi ingwai pondo labang so kang vai long paniram hansi me phulapen jonathan ing ti aphan kongchun bang arpu ing vai pondo lapen joy sing teron dun me phu dipali ing jai pi dun mai phi purnima teron pi singing ti dor sing betum aphan rap chun bang ing vai pondo dihin rim bang nogen timung de beswar singnar pachathang chun bang hini cultural secretary bang hini bidisar bang pholapen bangko rapho bang phu bang phietum aphan executive member arpu chepek pondo KEA ningkan hini mate surini rankora trokpen surini rankoran nerkep mission pen kichari ponjaphan bidisar borsing teron ahin pen sinile tumaphan semi padeng ponlu pusi phirangkia mailong pangdak pon Karbi Chokamara Song mate Karbi Employees Association Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong nilitum la longri hini pen nilitum Karbi Employees Association atiri pi klembang puching wai det penapi nilitum ke mang ponason ke lapui khalo nal tom phanang than ponikpo isi penisi aprangsi bang la pui khalo non jitu Karbi Anglong long chokamar atum an mate employees atum an bang ke nilitum hills allowance bang ke nilitum phan pharu plira trokner keve lasila an pena bang nilitum ke claim ke dam si tamen nilitum dor EA lasi non nilitum la 8 pay commission laso non peneng arko chiklopen cheng ponikpo lasi labang so ai 8 pay commission along nilitum Karbi Chokamara Song mate Karbi Employees Association ahin pen kemang pon ke lehelo je nilitum fan hill allowance bang ke je nilitum basic pay labang ke basic pay long pen 10% an ke nilitum fan nang pinangji pusin nilitum Assam Sarkar ate la 8 pay commission nak chairman fan pen hoi pen sin nilitum ke training ria lo mate pinpura lo mate memorandum stame nilitum pidam lo ini apharman ye central committee lo bangkel bang klik kebra lasi cari pon pola nangka ini apharman lasi to lalo lasi lalo sing teron Joising Teron vice president Joising Teron vice president monili tinggal bon Joising Teron la ke vice president lo la bang orang termu lah lo lasi tutel bang ke bang plikara plik ye lan kan ini apharman itu atumi si lediglo la ke ni tum atumi si lediglo lalo lasi ni tum kemang Karbi Chokamara Songa kemang bang ke lalo ni tum ke non political organization office tame KEA kisung ipen ni tum jitu Karbi Chokamara Songa kisung alama al ke ni tum kisong pondong klem pombon la si jasemet la hello moher hilalon putha ka bang tame lalo non sitting non do pom bang ke isi category si pikok officer level 500 level 400 news report Karbing long life